30 Indonesia bubar, Aceh merdeka. Ureueng droeneuh rakyat-rakyat kamoe neupreh-preh mantong 2030. Nyan batalion peuet boh di Aceh modal, modal utama untuk tacok Aceh merdeka. Setuju, Presiden? Teungku Presiden kiban setuju? Setuju. Oke. Nyoe na kama kosong saboh, atau na meja kosong saboh. Neupeuék nyang kira-kira kan diskusi jih marah jih. Diskusi marah, mungkin, Jadi Pak Pres kah? Jadi Pak Pres kan, meuseu meunurot droeneuh nyan, 2030 lagèe Pak Jagu peugah nyoe, tapreh Indonesia bubar, Aceh ka merdeka. Nyan kiban meunurot droeneuh? Bacut. Bèk na preh gob merdeka, droe teuh neupeusiap ilèe. Peue tapreh gob merdeka? Droe teuh tapeusiap. Droe teuh beutôi hana siap, peue tapreh gob merdeka? Bubar. Nyoe pih hanjeuet na bahasa-bahasa meunan. Bèk na peugah meunyoe gob bubar, neupeugah peusiapkan droe ilèe. Meunyoe dah hana tapeusiapkan droe, meunan bubar gob. Kon meunan bahasa droe, lôn ikuti, keusoe keuneuk juk. Keusoe keuneuk juk keukuasaan nyan. Sedangkan itu paih tameutak-tak aja hana meusoe presiden, hana meusoe menteri, hana meusoe panglima. Ujong-ujong icok Muzakir Manaf lom. Icok Malik Mahmud. Ka dawa lom. Pok nyoe peugah hanjeuet keu awak nyan, keu kèe. Ikheun lé awak si Prabowo nyoe. Ka jok keu Medan, ka haru mantong awak nyan. Hék that tapeutimang awak Aceh. Ka buet lom. Ha? Jok Medan, icok i Medan keutam barang, ipageue aju bak perbatasan. Ka duek keudroe aju. Ngeri that. Beutôi, lôn setuju lagèe droeneuh peugah. Nyan kan konsep preh Indonesia bubar, persis lagèe tanyoe preh yah tuan maté untuk teukuasai harta. Nah, jadi meunoe-noe mantong beupeugah maté yah tuan, jeuet duek rumoh nyan. Ha, meunan contoh. Nyan model. Preh bubar gob baru tabeudôh tanyoe. Boh pane na, ya? Linto. Nyan. Oh, roh nyoe. Ya, preh bubar, tapi buat nyan nah. Bupati meninggai, bupati wakil. Pane na aku. Nyan presiden kana, gubernur kana. Gubernur untuk mempersiapkan droe teuh untuk tasambot Aceh Merdeka, lôn ka berani lôn deklarasikan droe. Kemudian Pak Teungku Presiden pih ka berani. Uroe nyoe nyang peureulèe nyang gohlom na jabatan ataupun nyang mantong kosong jabatan, yaitu jabatan panglima. Nyan uroe nyoe soe nyang na meuteuleueng kreh ci neudeklarasikan sidroe keu panglima lagèe kamoe deklarasikan. Nyan meunan. Bèk peugah deka-deka dong bak garéh, dong bak garéh, hana meugeusé-geusé. Nyan pane na piasan meunan, han maju geutanyoe. Uroe nyoe maju silangkah tadeklarasikan droe teuh sibagai peue gubernur ureueng droeneuh, peue panglima, peue bupati. Nyang peunteng beu dalam Aceh Merdeka, bèk lam NKRI. Nyan meunan maksud diskusi. Nyan, nyoe pernyataan terbaik malam nyoe. Nyoe pernyataan terbaik malam nyoe. Hai ka lheueh kupeugah, lôn jeuet keu panglima perang. Nyan. Lôn nyang dong keu panglima perang ka lheueh peugah. Ya. Ya, Menteri Pertahanan sawa jok uji watra nyan, nyan meukeulée presiden muprang. Kamoe prang di kamoe? Ya. Asai bèk na lakèe-lakèe tok, bèk taeu peue jeuet bak u neutreun dari ateueh u yup. Bèk pakai seureueng. Bèk kira keu galak-galak lakèe. Enteuk watèe muphom presiden, taeu lé gagah badan, taeu lé, peue kheun gaya mengatur tentera. Kon jak lakèe-lakèe tok, hanjeuet presiden nyang akan melihat enteuk. Na Menhan nyang mengatur. Tapi seumangat ka jeuet ilèe. Ya, meunan Teungku Pidie Jaya. Luar biasa, alhamdulillah. Bèk neukira ban ka lakèe singoh jeuet keudroe aju. Ipada lheueh kujok untuk tentera hai nurui. Iban cara ku nak jok. Payah tingku-tingku roh jak pinah keunoe pinah keudeh. Hana jalan kali nyang buet-buet lagèe nyan. Di Yahya Hasyim ureueng meudoa mantong, ingat ka tuha. Ha, lanjut nya. Kan, nyoe keuh galak that beuna gabut-gabut. Pergi di Yahya Hasyim, awak dong-dong bak garéh. Lanjut, Ayah. Jok mik bak ureueng galom lé, Pak Pres. Lanjut. Jangan lupa malam nyoe ka buka hidayah, ya Allah. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kon, di lôn kon nyang jeuet keu peurtanyaan kah? Pakon teumakot that keu Aceh sampai tamah batalion peuet boh treuk lé? Pakon teumakot Indonesia keu Aceh? Nyoe menandakan sang kon tanda-tanda memang keuneuk lheueh Aceh nyoe kah? Nyan bak peue lagèe nyan sang presiden. Mandum cit kan? Betul. Nyan. Abang, abang tanyoe na kapai selam, na pesawat tempur dia teumakot. Brat-brat that ilap dia peugah haba. Pane teumakot nyan kon program gob nyan. Program nyang ka diatur lagèe heuet gob nyan. Nyan berarti hana teumakot geukheun. Meunyoe hana ipeuduek nyan kheun teumakot. Hai jipeuduek. Meunyoe jipeuduek dia hana teumakot. I gob neupeunai, geutanyoe nyang dipeugah teumakot, ngon kreh hana kreueh lé. Tapeugah i gob nyang teumakot geutanyoe. Ngeuri that ka cara seumiké Ayah Hasyim. Nyan i gob tanda jih hana teumakot. Nyang tapeugah tikoh, tikoh, tikoh itamong kon saboh-saboh kawan itamong. Ha? Meuribèe tikoh itamong, tapi lam tikoh nyan mandum na seunjata. Geutanyoe tapeugah lé tikoh, eh? Sapeue teuta sajan tu. Nyoe bèk pola pike ata keu galak-galak Ayah Hasyim. Bèk keu galak deungoe, nyan kon lawan geutanyoe. Oh ma e, ngeuri that dia tapeugah haba meunoe. Beutôi kon lawan geutanyoe, ujong-ujong lawan ulama keudeh. Nyan baru lawan geutanyoe. Ngeuri that. Laju kana sama-sama hana beudé. Aku game. Aku game. Ngeuri that. Makanya bèk tapeutamong Ayah Hasyim. Bèk siara aku keu nyan. Bèk tapeutamong. Dah ngeuri. Di meunoe na kudeungoe geupeugah lé Teungku. Nyan modal untuk merdeka kan? Modal untuk merdeka deungon na peuet boh batalion. Nyan ulôn yakin ku, tanpa payah tamuprang. Nyan yakin ku. Sebab mantong ka itamong PBB nyan. Ka dianggap pelanggaran nyang paling rayeuk dalam Nyan ka jeuet seumiké, nyang ka saboh ilèe. Karena kheun Al-Qaeda bunoe, na nonton Al-Qaeda peugah haba? Na nonton nyan pengaman teroris nyan kah? Ah, ikheun jih nyan untuk jeuet taangkat di media internasional karena awaknyan adalah ka dilakukan gerakan-gerakan yang menyusahkan rakyat atau menakutkan rakyat. Berarti rakyat hana aman lé. Dasarnya ditangkap ilom. Nyan itamong. Bèk peugah teumakot. Teumakot geutak yo tu. Lanjut nyang lakèe ilom keunoe. Dalam saboh segi memang Jawa nyan teumakot deh kan. Nah, brat teumakot. Ya, apapun cerita ke, brat teumakot di Jawa nyan. Nyan boleh meuteupeue nyan. Ya, nyoe mantan sultan lo ap Ibrahim, mantan sultan ap kan. Lôn lakèe meu'ah mantan sultan, ngeuri that. Jadi meunoe, nyoe kan dia peunoh keumal mandum. Kecuali ureueng di ateueh mungkin tiba-tiba ka geulakèe treun keudroe. Bah, lôn antrikan droe laju bah. Ah, hana meulèe saba. Nyoe ureueng-ureueng di ateueh nyoe. Diban Teungku Rimueng. Ayah Hasyim, Ayah Hasyim, bèk lé neupeugah-peugah awaknyan yö keu Aceh. Meukabinet hana teubeuntuk lom, ho rot yö lé droeneuh. Meupemerintah nyang taneuk cok merdeka gadong tabeuntuk, baru na tingkat presiden, baru presiden sidroe. Uroe nyoe droen peue jabatan Ayah Hasyim nyang ingin droeneuh isi, nyan harôh neupeutrang bak kamoe. Bèk lé neupeugah awaknyan yö keu geutanyoe, awaknyan hana jitakot keu geutanyoe, hana kabinet tanyoe, kosong, baru na presiden dan gubernur. Nyan meunan. Nyoe ci peutrang lé bacut. Kabinet Aceh Merdeka. Teungku Jaki. Di untuk mengontrol USPN. Ya. Peue ureueng laén lé tiga. Dah, hana peue, nanti Rom nyang si ka neutreun, neutreun laju dengan droe laén, tu laén. Ah, okey, okey. Ka bosan neutreun. Betul lé dia, nah. Betul lé dia. Okey. Ya, oh, payah peutreun. Ha, beutôi jilagak baju. Beutôi. Nyang teumakot laén. Seumangat ureueng Aceh nyang mantan sultan, bèk lé. Bèk lé, papreh beu. Ada bentuk hana budi Aceh, kupeurintah lôn ya. Keuneuk tanggapi ata Ayah Hashim peugah beu. Beutôi apa? Ayah Hashim, meunurot droeneuh, ipeudong kompi di Aceh peuet boh treuk nyan, oh, batalion. Yo, ikut Aceh. Horot. Segi yo jih horot. Cit peugah saya balum, horot. Yo, bak kiban tu. Nyan kah? Yo, keu ureueng Aceh awaknyan, sabab deungon na geupeugah-peugah lé ureueng Aceh nyoe, lam koma lagèe presiden peugah sabe tiep malam nyoe merdeka-merdeka sabe geupeugah nyan teumakot deh. Peue lom ka ipeugah ipat bak PBB lé dua droe ureueng kan. Nyan, pre Aceh nyoe keu leubuet bit pre ndreuk kan. Nyan, makanya yo, tamah untuk antisipasi nyoe. Nyan kan. Untuk antisipasi. Nan yo, seumangat ureueng Aceh nyoe. Nyoe luar biasa. Nyoe seumangat yo. Kon yo keu kapai, hana sapeue na kan. Nyan, cuma ureueng Aceh dudoe singoh ga pingkui ba minéh laôt, keunan peugah seujarah keucai punggong dum. Oke, Malaysia. Puak kan peugah ya, Cik. Nyang nyoe nyoe peugah nyang kon-kon. Nyang jeulaih yo, ya, Cik, Bandilo kan, gubernur nyang ka jeulaih yo. Gubernur Panglima, kan, nyang ka jeulaih yo, payah plueng ho Singapura. Ayah Azim, Ayah Azim, meunyoe jameun nyoe kan, hana cocok lé tapingkui bidéh laôt, meukupak punggong ditembak. Jadi, lagèe umpama peue kheun ditamah peuet boh batalion u Aceh kan. Lagèe umpama ditamong peurampok keunoe rumoh tanyoe. Tanyoe lam deka hana teubiet. Ijih ka dikuet atra-atra, tapeugah treuk uma peurampok nyan, yo keu lôn. Kiban lé nyan pemahaman jih, peue peurampok, peue, yo keu tanyoe. Hansip dua itamah lom peuet droe teuk lam peurampok. Phon dua droe ka teumakot, itamah lom. Ipeugah yo keu tanyoe. Pane yo keu tanyoe, bri meutu rumoh reugai glueng ngai buka. Nyang keu pula-pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Teungku mental, mantan, peue kheun sultan, peue nyang keuneuk lakèe, kok that galak neuh peue? Karena lôn bunoe, dari simak dari pembahasan awak droeneuh soal kemerdekaan nyoe keu, kurang yakin. Tetapi tanyoe meuseu na lam jiwa badan tentang nyan, tanyoe harus optimis. Nyan pasti akan tercapai suatu saat. Ya, lagak kata-kata optimis, ya. Man, meunyoe optimis, meunyoe sampai uroe nyoe gohlom na panglima, gohlom na pemimpin, gohlom na struktur, rotoh keuneuk peutamong optimis. Hana meupat lom. Jadi, mandum-mandum watèe lôn ajak peugah haba ureueng droeneuh, bahwa uroe nyoe geutanyoe perjuangan gohlom ditamong kepada bahasa perjuangan nyang gohlom ditamong. Baru geutanyoe bahasa ingin berjuang. Teungoh bahasa diskusi sejarah. Teungoh bahasa ada peuék semangat-semangat ureueng dengan cara-cara droe masing-masing. Ha, tapi dalam perjuangan jih gohlom ditamong, karena aturan perjuangan lôn peugah sabe. Aturan perjuangan nyoe, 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 nyoe. Baru ban kana nyan baru kheun droeneuh Teungku Mantan. Penting geutanyoe, peue bunoe peugah, beuseumangat, beusaboh teuk bahasa bunoe, beufokus, saboh teuk peue lom? Optimis. Optimis, optimis. Ha, jadi jeuet neupeugah kata-kata optimis nyan teuntra teungoh muprang. Tung, tung, tung. Ternyata awaknyan leumoh seumangat jeuet. Neujak droeneuh, "Hai panglima-panglima lôn, nyang penting ureueng droeneuh harus optimis, Aceh nyoe akan merdeka." Ipat diplomat-diplomat tangguh tanyoe teungoh berdebat deungon kantor PBB. Nyan keuneuk optimis. Meunyoe tapeugah penting optimis, ureueng pelaku sapeue tan, rotoh keuneuk optimis, tak keuneuk seumangat ureueng beuoptimis. Nyoe nyang harus lôn perbaiki cara seumiki. Maka di lôn teuingat that nyoe, na peugah Aceh keuneuk merdeka, cit keuneuk buka, lôn sampai kucok dah nyoe saboh kan. Lôn biak nyoe dideungoe, teungoh teuingat ku. Lagak that kalimat nyoe. Lagak that. Aceh keuneuk merdeka peugah. Ata IA peugah haba, IA peugah haba. Pede that hék taputa habéh pede. Ha, lepas dicok ya kata-kata nyan kan di ya. Ha, nyoe deungoe. Banyak ulama yang meyakini bahwa sebelum Aceh merdeka, akan ada tanda-tanda besar yang muncul. Beberapa tanda tersebut antara lain, satu, ketidakpuasan yang semakin meluas. Aceh akan semakin merasa bahwa mereka tidak mendapatkan keadilan yang seharusnya. Ketimpangan ekonomi, eksploitasi sumber daya alam, serta ketidakadilan politik akan menjadi pemicu utama kesadaran rakyat. Dua, munculnya pemimpin baru yang berani. Dalam banyak ramalan, disebutkan bahwa akan ada seorang pemimpin dari Aceh yang benar-benar memiliki visi untuk kemerdekaan. Pemimpin ini tidak hanya akan mendapat dukungan dari rakyat Aceh, tetapi juga dari dunia internasional. Tiga, krisis di Indonesia yang berdampak pada Aceh. Beberapa ahli agama percaya bahwa Indonesia akan mengalami perubahan besar yang akhirnya memberikan kesempatan bagi Aceh untuk menentukan nasibnya sendiri. Empat, kebangkitan generasi baru pejuang Aceh. Ramalan dari beberapa ulama menyebutkan bahwa pada tahun-tahun mendatang akan lahir generasi baru yang membawa semangat perjuangan kemerdekaan dengan cara yang lebih cerdas dan strategis. Ya, nyang lôn koh yue lé. Nyang angka akan na, peukheun, pemimpin yang membawa misi perjuangan dengan pola cerdas dan strategis. Nyoe teungoh kuba ilôn. Nyoe pola perjuangan cerdas dan strategis. Bék lé meuikat ata jameun. Nyoe lahé sidroe pemimpin nyang beuhe. Nyoe gohlom na ureuëng nyang jeuet cok sikap nyoe, ho Kak Yah Hasyim. Ha? Lôn langsung kucok. Nyoe bahwa ramalan nyoe keuh akan teujadi. Meunyoe Teungku Espen na geupeugah peue kitab geupeugah na neubaca, nyoe keuh na Teungku Espen bahwa Aceh ukeue akan na sidroe peujuang kiban. Lagak that droe peugah haba. Man nyoe, lam kitab Manilatul Badiah. Ha, Manilatul Badiah, ha, kiban. Ha. Berarti akan troh sidroe pemimpin adé. Ya, meunan kan. Pada mula-mula jih hana eu, bahkan difitnah lom kan. Ha, tetapi hadirnya ureuëng nyan akan membawa semakin dekatnya Aceh akan kemerdekaan kan. Ya, meunan. Ha, meunan, Teungku Pres. Jadi, maka jih kadang-kadang lôn ata nyan na mengarah cit keu droeneuh kan, ketimbang watée lôn timbang-timbang dari laén kan, kadang-kadang meunoe hai kon berarti salah nyang laén. Berarti lôn leubeh, lôn simak narasi droeneuh leubeh membawa kepada cara-cara berjuang di era modern kan. Cara-cara yang leubeh logis. Ha, leubeh logis dan berbeda dengan cara-cara perjuangan awai. Ya, meunan Pak Pres. Ya, na lôn peugah droe, lôn salah, lahé sidroe ureuëng tokoh nyang hidupnya di antara Gunong Seulawah, peugah, kaki Gunong Seulawah. Betul. Jadi kan nan, lôn ulang lom keulai, gobnyan, nan gobnyan Teungku Salam. Gobnyan pernah geupeutimang lhée boh panglima prang di Aceh. Jadi, pada mula phon yaitu Daud Paneuk, kemudian jak u luwa, kemudian geuangkat keu Chik Uma di Tiro. Lheueh hana lé keu Chik Uma, kemudian na keu Chik Maun Geumpung. Jadi, lheueh keu Chik Maun Geumpung, panglima berikut jih na kheueh panglima pengawal pribadi, yaitu Pawang Rachid. Kemudian rhot keu Teungku Abdullah Syafi'i nyang dudoe. Jadi, watée Teungku Abdullah Syafi'i gobnyan hana lé roh geupeutimang karena watée nyan ka ramé lah nyang penyokong kan. Meunyoe likot-likot nyan gohlom. Cuman na geuwasiat di Panglima Aceh Merdeka keu Chik Maun Geumpung. Geukheun bak gobnyan, bahkan gobnyan mantong inoe nyang hana keu Chik Maun Geumpung. Meusti jih ureuëng nyang peutimang nyan na geupeugah bak lôn, nanggroe nyoe sang-sang bak saboh saát nyoe akan merdeka, tetapi nyan kon. Tetapi lheueh nyan akan na saboh keulompok han dingieng di peulikot, padahai nyan nyang nyoe. Di saát nyan kheueh Aceh nyoe maken toe merdeka. Ma geukheun lé gobnyan, lé Teungku Salam. Soe man nyan?